Pakai Jesu min salam bol an kan bol e. Kipa um le jengin. Tulai ken ichi jong le, i lungthim a thil khat um chu, i ken che lai a, kipa tah a ina kikhenpi ho, kipa tah a ina kimu kit dem, ina. Chuche lunga um ji, speaker jousen chu ken ka gingchai. Tunin mi ijat kimu ji um kipa um in. Ahung lou ho jong alungchon ta, tin gel dau hitin, alemchang lou um thei ding ahi na. Tengle, tuni lasa ding ngam inei un, amasa chu inei lou pa, inei ma. Inei le na, ni ta inei ve. Lasa inei un, kipa um in. Khatvei vei lasa ho toh ka ki compare ji a. Lasa ho sanga ka vang phat a chu a track kisuh lou ti um lou. Ka din le kipat jeng thei. Ai. Ama lasa ho vang phat kit a chu asah ngai ngai asah jong min ngai nom nom jeng. Camp khat a sermon ni vei ki repeat le vang chu mi jouse lungdong ding. Adang ahet lou ahi dem. Sei ding dang ahet lou ahi dem ati thei diu ahi na. Chuchu lasa te vang phat a kichu hi. Ila dei tah khat kiti chu avel, avel, avel a kingai na. Tulai kidang kasah chu YouTube a ka sermon avel vel a ngai phabep khat um un tin en sepi jiu chu. Reverend pu, ahilou le Pastor pu, na sermon hi vel hijat ka ngai tai ti va chu um un. Kei sang a het lou mai thei tai chu chu kati jin na. Chuchu hin, tuni hin ahile, Reverend Doctor Dongthong in sun lam jouse ala din, ani ni na session ni ala din. Amasan apology jong kahin bol nom in ajeh chu, ajou le kikhen khen u le first MR ka del ding ahin. Tuni missionary nga commissioning service nei ding ahiuvin. Hepa nang nahi thei thei vang chu kadei oi ati jing u ahile. Pastor pa ka ga dong in ahile, ai akhoh poi, apoimo thu ve ti. Chuti a chun hiche program chu kadel ding ahin, session ani na chu kahin lap kit ding ahin. Session ni na kin kalah dam kati le dam kin, Dongthong in jan nang la jo nei ti. Hiti chun phat keini tai kahung kikhen u ahin. First MR hi akum jong kahe chen tapoi. Challenge ka bol khat um chu. Chuchu ipi ham itile, keiho, pastor ho, evangelist ho, che thei louna, nangho nache thei u ahi. Manipur hi ima jon cheh uva pan ilah lou le ijon lou diu ahitai tia hi. Challenge ka bol lai le. Chang ka chon pa chu tua hi ken ka pha jou tapon. Tuchan a hi chol talou na, kichol man talou a pan lai. Chuchu nahet cheh diu ahi ti veng u, cheng khom e ta, Pu Seimang Kongthang. Ka chondoh ai va ken ka del phat ta. Chuchu hijeh a chun tuni ka che kit teitei ding hi, agel khom nau khat jong hiding ka kichai. Sot tah avel vel a kana che in ka che lou le chu sot thim tai. Tuni hin kong kit un kipa um kasa in chuchu amasa nei mu lou jong le nei ngaidam un. Hiai kan sei mai le chun na. Chuchu chan jong neocha kan la be ahi. Tuni hin, sun a na topic diu hi very, very important ngen chau ni ding ahi. Tua hi ken ka hile, tu hin ka hin. I kem lai uva ka sei man lou hin, ka sei nom den den ka lung in tin chuchu tua hi kan sei ding hin. Paper lou chu ka hom ham, ka hom lou ka he tapon hia chu. Pastor pa paper kahin thum in, chuchu ana print in katin, chuchu tua hi kan man lou ding ahi, chuchu man kon in. Paper ni jeng ahi a chu ka kisuboi ding ahi. Chuche chu tuni ka hi sermon title in hin bol ing kati. Sun lang le thil tamtah isei diu ahi, tuni ka le chu, mi khat in hitin ana sei. Vannoi hi nakhel nom le, Chenlal, na insung ngailu, ti ahi. Tu chunga hi mipate retreat ahi lai hin, i inneipite chanpi ute, kati kom e. Na, inneipite u chanpi ute. Hichun, if you want to change the world, go and love your wife. The world ati, your family ati khel a chun ken your wife kati lou ven ajeh chu. Eiho gam a hi, insung sem, i hahsa a i sem uvin ahivang a hi, insung i sem a hi abul masapen chu i inneipi hi ding ahi. Tulai cha ka chen khat. A inneipi in aguhthim a eihin. Ka lungthim a lama jing. Aloipa Pathen lenggam natohna chu. Amin kasei ahile, ahelou na umlou diu ahi. Ahivang a inneipi lungdong ahi. He pa, eitaopi jing o. Ati. Anu Pakai asei chu kalungset lheh jeng in asei ding jong kahe pon e. A inneipu chu ministry a chu amu jouse fully committed a amu diu ahi. Apuma kipei a amu diu ahi. Ahivang inneipi in ahile vang chu alhasam lheh jeng. Keima eikidon lou hi. Tai kathoh tultul mai ahi. Ipi jongle ka inneipu ahitan. Anatohna chu ka support ding ahi ti kahe jeng, kapan le jeng ahi. Ahivang in he pa, eitaopi jing in, kapan jou jou ding ham jong kahepoi ati chu. Kalungthim ana dam na. Chea chun tuni hin, na insung nasem ding ahile, nanu Pakai a, akiche angai. Nu Pakai ahoi angai. Aphat jouse a vang chu kipa jing jing thei jong chu hipon tin. Phat jouse chu hat jing jing thei jong hipon tin. Ahivang a aset lou ding. Na, aset lou ding. Hiche chu poimo ahi. I Nu Pakai aset lou teitei ding. Hebrews bung 13, chang 4 apat chang 6 in sim ta ding katin. Mi jouse lah a kichen hi ja um e. Chule jalkhun jong suhbuh in um tahen. Jonpan le mi ji toh jong ho thu Pathen in atan ding ahi. Sum ngailu lungpo hih hel un. Nanei sum uva chun lungmo un. Ajeh chu amang tah in, keima nangma iti lama jongle lha ponge. Changlha jong, changlha ponge, ati. Hijeh chun eihon, Pakai, phatkhat tah a, Pakai chu eipanpi ahi, keima kicha ponge. Mihem in keima i eilo ding ham iti thei diu ahi. Pathen in athu theng bonchauva dingin Pathen in eipanpi tauhen. Amen. Adei jousen amen ti o. Delhi a pollution asang mama, school se akhah jeng uva. Achateu jong imai potsah lou ding, insunga akhum tup jeng diu kiti phat khat aum chu. Chulai tah a chu nu le pate camp khat chu kache. Chanu le pate kachom le chu che. Delhi pollution ima nalo thei poi. Ahivang na insung hui nun nang khut a um ahi. Na, Delhi hui nun, aro Delhi pollution, Delhi hui theng lou tah kiti nang khut a um ahipon, ima nang nalo thei lou ahi. Ahivang na insung hui nun nang khut a um ahi. Kati chu. Nachate hung khandoh na dinga insung hui nun ti ngaina. Nanu Pakai ti ngaina. Ti ahi. Kum 7 tabang chu hitan tin. Student khat, class 8, sim pan pan. Jan khat hi, a insung mite jouse, a imut nung un. Jingkah lam pung 1 don hinte, jingkah amu doh a, atahsa dap dan le, chah dan chu, hisap na chu jan pung 1 don hinte. Chachun amaho kitchen, chapsang a, ana kikhai ding ahi. Insung a kikhai ding chu police report jong ngai lou a, agel ji un. Gangtah vui nei. Melong a melse na kibol pho in. Vui doh a phai, vui doh pai a phai tin. Program sang tah in um lou a, an vui doh pai a nei. Ama mipa chingthei tah khat hin, lunggel khat anei. Class 8 student ti chu kum 13 ho bou chu na. Keiho khang a class 8 chu jan khang a guitar tum a na, la sa sa mi thai class 8 chu. Tulai chu chu hilou. Kum 13, abang khat chu 12 a class 8 student um a. Ahile, mipa chingthei tah khat hin. Hiche hi ajeh khat a kihol lou ngai. Chapang dang problem anei khat le. Khol he ding ahi ti. Ahin khol in ahile hiche chapang toh kihou pen chu ahin mudoh in. Hichepa chu achung in akoudoh in. Hiti in request abol in. Boi, nagolpa thi hi. Nang jong napha nai, kei jong kapha nai. Ahin tuni nei kithopi. Nahet ahi. Imlou hin kakom a nasei ding. Question phabep kahin dong nom e, ati nai. Ama gelna a chu Lamka a suicide case hi alhangpi a, a reason hi ajeh thum tobang a amel ji e. Number one, drug addict. A drug amu jou talou, hi hung kichip a la, ana kikhai ni. Anina, adongma toh kikhel jeh a kikhai ni. Athumna, losam kisah jeh a kikhai ni. Cheng thum a chu cheng chapang kum 13 chu, hiche thum a chu chapang pa chu loi. Amasapen in agolpa hin khamthei, khamna thei, achi, ajohsa ipi um am tia doh. Ima bol poi, bol le kahe le. School kakai le, kakai khom lou. Homework kabol le kabol khom lou. Kakichep le kakichep khom lou. Bol le kahe le. Khamthei, khamna thei ima bol poi. Ana nina, nagolpa in dongma nei am ati. Hoiya dongma nei ti. Sei lou kasei kha poi. Chapang kihi la. Khatvei chan lou a thu kasei kha poi. Ale, nagolpa hi class bung a athem thei lou, mi nuise, oja ten, ahouset, ahouset, aloi hon anuise, lekha them lou jeh a, mi nuisena achan, um am ati le. Hoiya, ka class uva, ka oja ho, kei oja hina ama hi kan oi. Oja ho, apachat jing oi, ati le. Aginchat lou khat cha hitalou chu. Ale ama, aginchat se khat cha hitalou ijeh chun. Ale boi, nagolpa hin alungkhamna asei jin, ipi nagel lou um am, kagel mong mong te. Nakoi kihoulimna a alungkhamna asei lou khatvei um tei inte, gel, gel teng o ati. Thil khat hin gel lou chu. O, kaloipa hi thil khat nivei kakom a asei, hiche chu ipi ham itile, Go, nangma lekha ha sim in sim in. Mi phajou teitei dingin, keima lekha kasim thei tapoi. Ajeh chu, nilhah seh le kanu kapa kinah, kinel u, khatvei vei le hung kivo, khatvei vei le ani u hung kham kit nalai u. Kanu jong aloi ho toh ju ahin don u, kapan aloi ho toh ju ahin don u, cheu kisuhto teng ule, hung kinah, hung kivo. Kei insunga lekha sim ding um talou ahi. Go, nang vang lekha sim in sim in, kei vang mi pha talou ding kahi, ti hi nivei kakoma asei ti chu. Chu kajah ding chun, o, insung hi, hiche hi ahi pen e, na, hiche hi ahi pen e. Hijeh chun, if you want to change the world, go and love your family, ti chu adih na lom lom kati. Chuche chu tuni cheng aneo jep in love ti, go and love your wife, ti kahin sei nom e. I Bible a hin kichenna jabol ding ti thu ahi. Ei gam a chomkhat mong mong cheng nahet khel u hidem. A wedding sangpi ta ui la hidem, hiche Bible chang hi kichenna kitah jing kei bep ta. Ama hoitah na khol a le wedding hilou, married life ahi. Na nupa hinkho, na nupa hinkho chu honorable hi, ja um tah in um hen tina ahi. Hichu tunin, i kichen khu chu kibang hi ve ta, loi khat chu akijam bang ki um inte, loi khat chu loupi tah a marriage bol ki um inte. Chuchu abul chu ahi. Ahivangin apoimo pen chu, how you continue. Na, iti aban na jom am. Iti aban na jom am. Na, nupa hinkho iti aban na jom am ti ahi. Hiche i nupa hinkho hi anai pen a amu chu i chate ahi. Na nupa hinkho, na chate iti amu a. Nu le pa kin aji. Abang kivo na. Ti oi. Jimo lou di asei mun loi chu kahin. Ale nute koma hi, numei ho hi loi khat bang chu mo lou thei lou na ui kati ji. Che topic chu la tung be na. Nupa kem khat na, che ho chu kasei ji. Ahi tunin, hiche i nupa hinkho ti very, very important ahi. Na, hiche chu i chate, kanu kapa kingailu ahi. Kanu kapa, na, akingailu ahi. Akilungset uve, akijahto uve, ati thei diu. Tua ajou a kasei pastor nu chu, alungdon pen chu le achapa hi. Henu, kapa hin eingailu poi. Ngailutna pa chenga jong eihil khalou. Kei chu ka lesson tamtah hi phone a um ahi. Ka lesson kavet lai jongle kapan eimu le eiphoh. Phone ve in kati lou, ima ti ngen chan na ol cha kilung lou. Ta chu na kiphoh. Eini Pathen ihou masang uva chu pasal kiti kipasal sah mong mong. Numei jong athu la lou. Chate vang athu la ding lou. Tia kipasal sah na. I gospel in chuchu akhel jeh bang ngai. Eisuh joi jep ngai kati lou. Khao val kei chu khao val. Insunga hi kikhao val ahi. Abang abang chu dictator. Saddam Hussein. I kha dem. Idi Amin i kha dem. Na. Ahilou le Hitler i kha dem. Keiho ngai ngaito kham sen le kati chu. Chuchu kikhopna ding poimo mama jeh khat chu hiche chu ahi. Hichu tunin, hiche athah in ngaito hite. Hichu paper a themkhat ka referring bol ing kate. Tunia masapen a nupa hinkho kadei mama kana simdoh khat aum in, chuchu ipi ham iti ahile, nakhel thei leiset chunga mi khat bou um ahi. Chuchu naloinu ahipon, nang nahi ati chu. There is only one person you can change, and that is you. Na, nakhel thei mi khat bou um ahi. Chuchu nang nahi ati chu. Nupa khat thusim, ka upa nu khat vang khun sei ding dang ahe poi deu ati khat kasei mun kei khat um ve ta. Chule sei mong mong e, keima jong chu kasei kha mai thei. Drawer ho te chu chu thusim chu. Na ja sa bai na. Che thusim a khu ka sei u chu ipi ham itile, a inneipu, a inneipi khen jou talou chu na. Drawer kai hong sa um jing ke. A lunghang, a lunghang a phatthei lou ahi ta. Nikhat ama ana kikhel ahi. Aji koma, drawer kha le hon thu a i boi lou ahi tai. Ken a dang kai tai. Tukal, nang drawer hong jing tan natin, ken kha jing tan nate ti. Ama kikhel jou na. Ajeh chu aloinu khel na chu, drawer kha in kati le, hong sa na dalha jing ti. Ahan khum, ahan khum chu. Aloinu la sum in kiji ta na. O, che vang hi, kei ka khel, kikhel nai. Na. Chua chu tuni che point ni geldoh jing u te. Mi khat bou ka khel thei mai che chu kei kai. Ahi, i loinu chu, hinkhoa i loi nei ta jeh chun, i kisem hoi chu ngai. Hichun na kithopi a sem hoi thei chan chu um ve ta. Na kithopi a sem hoi thei chan chu um ve ta. Ka loinu ngan khat in sei ding. Ka kichen til uva hi. Ka kichen uva ka best man, Reverend S.T. Khupa. Aneo a pat apan atoh jouse, atohpi jeh khu bolmo khat cha neilou chu. Kei kapan ka lekha sim ka toi behseh jeh a imacha itohsah lou hin tin, nang jong ka lem thei lou. Nang he, nang lem mala, ahe jong khu, kei he khu akoi nang chung ve. Nang he jong khu, ka hethem lou. Ka loipa chu, a insung jong, a in kimbel, a in noi kisan, athi e. Thengsel hi mai. A fence ho kitup hi mai. Ijakai kitup sel. Ka loinu, Pa Khupa khu fence sa me, ahi ti chu. Thip tang, thip tang. Na sei ke chu. Thip tang. Cheni chu chance khat ka kila a, point khat, cheni chu ka chai. Ken jong koima ka te lou tin. Na hina bang bang a ka sa e. Nang jong ka hina bang bang nei sa e. Reverend S.T. Khupa bol khu, bol ni la ei kinepi le chin. Na kinep na mu lou ti. Kei ahi thei talou kei jong. Na, ka ti. Kipa um tah khat in ijite, tin che bu le kipa um chu. Khatvei in ahet le na. Ahet khu nung bol kit talou. A vel vel a, abol khel chu bol kit talou e, kipa um tah e. Ahile ka dei pen chu ahile, kithopi ding. Ahi. Tela khangthah dong na um ijeh un. Che khat hin jep dong ding kati. I kichen til uva hi. Khatvei tei chu ka ginchat abang poi nati phat na um ve ta. Hina lou a. Ka ginchat abang poi ti kalse chu aboi kipan e. Hijeh chun tulai a mipa adeh a khangthah kum 30 kum 40 kikah a kei ma kahil ji chu. Na ginchat abang lou na, na mu popo le, na gel lou le chu. O, hiche jeh a keima hi ngaicha hi. Hiche a lhasam jeh a keima hi ngaicha hi. A lhasam na na mu popo le chu chu nangma a ngaichatna chu hi. Nang lhasam na aman mu ding tin chu chu. Hita ahi na, khat lhin le na khat, khat lhin le na khat, panga, hita chu. I ngaichatna kisuh ding to, na, i ngaichat kisuh ding to. Hichun, ka ginchat abang poi, nati teng le. O, hiche jeh a keima hi ngaicha hi boi. Ti, Hiche chu imu thei u le chu pha he ding na. Loikhat a chu senior ngen ni tauvin, choi na he sa ding ngai, ana khangthah jeng um ding le, abul lam jong kasei ji angai e, ti thu ahi. Hiche Hebrai a kaladoh nom khat chu, jalkhun boh lou ding ati, ati a ipi sei nom um kha, kahet ji lou chu. Ahile isim sim le, ama le ama kihilchen chu la. Anoi isim a ahile, jotpan le miji toh jol ho thu Pathen in tat ding ahi ati. Tuna hiche hi sei kit kit ngai tan kamu na. I camp masa chu, camp a jong chu kasei sai mai thei. Sei kit kit ngai. Ajeh chu tulai hi i phone u hi pha behseh in tin. Nupa kah suhboina hi Satan in aman pai asah mama chu. Smartphone akiti chu smart thu in a. I phone u hi smart thu chu. Hiche chu jolsaina naman jongle na phone chu smart thu ahi. Nasatah a nakithopi ding. Hichu chingthei tah in tuin i nupa hinkho hi khol phau te. Midang hung kithunlut na. Jalkhun boh lou ding ti chu, na nupa kikah a midang kithunlut lou ding tina ahi ti chu. Jonpan ti thu ahung jao jeh chu na. Jonpan. Pastor Jani tobang seminar khat a question khat kana bol in, questionnaire ahin na, ahi pen pen chu tick mark abol diu. Hiche point khat chu tick mark mun thum a bol thei khat pen pen a. Hiche chu ipi ham itile, number 1 a chu, keiho houbung a vang, jonsaina kiti problem kaja kha naipoi. Hiche chu adinmun a le tick mark abol diu. Anina chun, apolam a kilang nailou jongle, asung lam a vang guhthim a boina aum jing tai. Ti ahi, athumna chu, keiho houbung a vang kaboi lheh tauve, ti chu. 100 lah a 70 tobang in anina chu tick mark abol e. Apolam a kilang nailou jongle asung lam a vang chu aboi lheh tai. Ha. Asung lam a vang aboi tai. Mi kihoulimna hung pan ta na. Hiche, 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 ti thu na hung kija pan ta. Hiche chu hi. Tuni mipa hung khom, i sumil lou diu chu Satan in. Satan in i nupa kah a suhboi jou pou le atamjo josa ahi mai. Na, i nupa kah a suhboi jou pou le atamjo josa ahi. Kichai del ahi mai. Kichai del. Hichu tunin kitahna, nupa kah kitahna ti, tunin topic neocha bang kasa, nidang kasei nom lou, tua vang chu kasei. 1983 International Conference of Itinerant Evangelists kiti khat. Billy Graham Evangelistic Association ti te organize abol. Ache jouse vanleng ticket akappi u. Five star hotel a eikoi u. 83 che te kavang phat chu five star hotel a kalhun chu. 86 che chu dormitory kiu ta chu. Ahi chu mi jong kou tam ta chu 1000 ana kou ta. Keiho che chu mi 4500 bou akou. Hiche speaker khat ding pa hi kangah lel mama chu ahi chu Billy Graham Associate Evangelist la aminthang loi tah a crusade um nasa mama jeng Luis Palau kiti na Argentina evangelist. A topic jong chu kangah lel e. The Evangelist and His Personal Life ti chu. Ahile, Amaho plenary session kiti chu conference delegate participant jouse abona kimsuna program pen plenary ti pen tin workshop ahi chu eima lunglut lutna group neo group len eima lunglutna kihop ding ahi. Plenary session a chu Dr. Luis Palau topic khat achan chu kangam lel mama le. Anan seiphat na chu disappoint kahi chu. Kei sei le kati ho chu hin sei ma talou na. Aman aphat akeh khat ding chet aman chu ipi ham itile numei chunga kichih thei ding ti sei le ta. Kati. Vannoi leiset a evangelist, Pathen thusei phung ho kou khom uva, numei chunga chih thei ding ti asei jing pi chu. A topic chu anem le kati chu chomkhat chu. Aphat chu pamai kaisa chu gori kabet bet in. Achu 45 minutes bou chu aphat koimacha minute khat amang vang lou. Minute 5 ham a khu warning. Asang khat um vang ve ta. There is a minute nga bou nanei tai tina chu, cha chu chai tei tei ni mai. Phat kavet le lai tul tul in. Ale. Ipi a chi pen tai asei lou numei chunga chih thei. Ana sei sei in convince chu. Aman asei. Argentina evangelist tamtah lhunna chu numei chu e. Pathen natong ho lhunna chu thum aumin, number one, numei chunga, number two, sum le pai a, number three, pride. Eipao a kiletsahna ti da. Pathen in mantil kiletsah um lou na. Akiletsah um na he tam chu. Kiletsah Pathen sot mang lou e. Cheng thum chu Pathen natong ho lhunna ati chu. Chule a chu numei thu chu ana ha sei pen chu. Argentina evangelist tamtah lhunna numei. Kei jong, keiho gam a evangelist khat dinga organizer bou kahi. A crusade kipat masanga ama ana che masa, ana organize thei jouse sutup ma pang kahi. Kei nikhat nile speaker kahi ti chu khatvei cha jong kagel kha ahi e. Ajeh chu hiche ka speaker pau hi kangaisang pen senin ama team a kajao chu more than satisfied. Kalunglhai mama jing chu hinkho kana toh dam kati. Ahung lhut ta ahile. Speaker kintah ho la jing um talou cha chu. Akeiho hung pang kahi. Chapa Pathen in man le tua hi kei hitai evangelist a pang ding kahi ti chu. Ama ana sei chu. Example khat ana sei chu. Pathen natong a hinkho sot tah ana kimang retire ta, tehse ta. Chepa koma chun nikhat hi a advice la dinga kache le. Tamtah asei jou a chun, Luis, numei chunga nakichih thei ngai. Vete, kei jong hi tehse chu kahi tai. Ahivanga, ka anga numei hoitah ahung le, kasunga ipi ham katin, gur, ati e, ti chu, ipi sei nom kahe. Kasunga ipi ham katin, gur, ati. Ei la ahi che chu mai. Nidanga tehse sei hi, jachat chu mai vang ati le kilom mai che chu ipi ham. Ei ite vanga, imit te lou. Ti khat um ve chu. Jachat um thou lou ham na. Ei ite vanga, imit te lou, iti khat khu. Amel se thu ve. Che khu joh a chi thei na khu, kei me kasei kha in kahe. Joh chi thei na khu. Kamit teni chu kigahna. Kasem e, English lun covenant mang ve ta. Na, I made a covenant with my eyes. How can I look at young women with lust? Ti chu. Eiho Bible a tamjo hi, tua kei choi hi choi hi. Alim upa ho na veleu chin chi Bible chang khat hi. Alim upa ho kichih ten ve ta. Achoi kha in a um kha di veu. Eiho kichoi ve lou hi na. Alim upa ho na veleu chin Psalm elo lo. Job 31 hi kichih mama jing e. Jon lungpu puma, ti che chu ipoi hiche Bible a, ahi la che chu kinai cha. Hiche paraphrase bol ta. Jon lungpu puma, iti ken numei chu kavet hile diam ti chu. Jon lungpu puma. Na. Mit teh lou iti ho chu, hiche chu adih lou iti ho kati chu. Na, nungai Reverend len kha lou ham kati chu. Chuche Bible a jong Hebrai bung 13 a, khohtah a sei chu, hiche chu hi. Na kichih thei lou le, ti chu. Maybe, hoilai kium jongle, hiche le nai lou thei. Khatvei evangelist ni, Christmas nikho nei tai. Tukum Christmas hoi na man diu ham kati. Kho khat mi na kasei chu. Hoi ti kache kha jing nai, kahet chen mama. Hou neocha khat chu. Speaker kou di hoi jong hilou. Kati kou jong di hoi lou chu. Speaker kou jou lou ti chu melse kou jou na. Ahivang i kou le mi bhara jong ngai a, cholam man ti hoi man na. Chu jong le lou jeh chun. Teni chu, an kou ham kati. Ei kou thei lou pha ding, ei kou thei lou jeh a chu kiche guai ti ve tau. Ale, ipi jeh a che kho pen ta chu la, hita chu la gel kho ham kati le. Akiche lou le Christmas chu aman thei lou diu ti chu. Ipi thu ham kati le. Tukum sunga hi kop ni ajong uve ti chu. Ei lou, kop ni ana kidei. Ana jong. Kop ni ti nalai. Akhu kei ka ve, ka musah in tin, anupi ho jong chu, chuti ve le, jong ve se lou chu. O, mi vang chu, eima kham cheh a kiboi he, o, kati chu chen chu ka gel lou chu. Eima kham cheh a kiboi thei. Hichun kei boi hi ve tang ti hi kati, tulai pate ta. Kei boi hi ve tang ti hi ve. Paul in ipi asei e, koi jongle ading jing a kigel chu ching thei hen. Na, alhu lou na ding ti chu. Corinth lekha thot a hoi, hiche khu asei khu ka bei chu. Na, ading jing a kigel a jong ching thei in, na lhu le, na lhu thei e. Ching thei in ti chu. Chua chun hiche hi, kei kan jel u ding pate ho. With all respect, okay. Hiche kisei khu dinga chu ja um tah tah kithou e. Ahivanga hiche hi jouse problem hita, hiche kasei khu le ho. Kei vang chu, hiche boi ta hi ve ta, ti hi ve o. Na chi thei jing ngai. Hiche bana. Tunia sumil lou ding kadei chu. Hiche na nupa hinkho, na maintain diu ahile, na kilungset nau jong, na khansah ji diu ahi, na khansah ji diu ahi. Kilungsetna ti hi, hitin sei nge, i kichen dan kibang lou ding ahi. Doh vang chun doh um nge tuni. Hoitah a ana kidei masa a, ana kihel masa a, ana kilungset masa a, kichen na um tei diu ahi. Dan thei, dan thei lou chu sei dau te. Kilungset masa a kichen loi khat um diu hiche chu 90%, 95% ahi ji e. Keini vang chu arranged marriage. Nu le pa langa kon a arrange chu kibol a, hung kichen kahi ve, ti kadohna jouse mi thum khat kamu jou pon. Anina chun kei kapang ji e. Keini nupa hi arranged marriage kiti chu ahi. Nu le pa te kidoh to a, hung kichen kahi. Kichen masang thusim hi sei ding mong mong kanei pon. Kahe lai ti lou chu um lou. Khatvei kakho a, Lingsiphai a, mou lhahna hung un tin. Chuche kho langa ajing a che ding chu Lamka bus parking a khu Paswang Nun bus kiti um lai chu. Chuche atou ding chu kaga toupi. Chingam kalhai u kahe. Chingam chu kei chu ham kati ahile. Kasei le ama chu ana hi kit nalai tai. Chuti ahile kasei ding mong mong kanei lou chu. Ahivang kei kasei lou chu. Na kichen nikho pat chu kilungsetna khang tou tou ding. Kati. tah kichen teng uva chun, na kichen lai tah, na kilungset na vang chun, sang tho ve ta. Alai tah ken het bai ding a chun, camp khat a, che ka lung a um in tin. Camp a mi lhom a lhom a i ja chi lom lom kibolpi thei chu. Camp a tamai le i dei kibol man lou mai. Khat khat ka kou doh, whiteboard khat a hi point ka koi. Na kichen lai tah uva na lungset na chu point 10 ahitai. 20, 30, 40, 50 ta khangtou tou 100 chu full ka koi, maximum. Ana itiham khat ana nem ta ahile, 10 chu 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ka koi chu. Ana hung nang, nangman, na mark na kipe ding. Nupa um jeh chun koima aji u lai tah chu mark sang na kipe nom be, kipan, kipe ngam behseh lou chu. Te na kipan ding. Atam lou chu 20 a khu kibum chel chel chu. 30, 40, chengse kibum chu. 50 koima cha na koi poi. Ana pasal khat chun, "Hotupa, oya pu," tina chu, "Hotupa, 100 chunglam i thei lou ding mo?" Ken 100 maximum ka koi na thu thu le ta ka ti le. Hou in tin 110 in koi a tik ma en mo chu. Acheng chu kidang ka sa mo mo ta. Akhat hung ding kit, "Hotupa, 0 i thei ding." Ai nei pi u. Chu chu 0 pi u chu. 0 lou lou ma chu ken ka koi lou, 1 chu minimum ka koi. Nang thu thu ve ta ka ti. Ato hung in 0 koi a tik ma ka bol chu. Chepa chu, alung athen dan dan chu, Pathen dei ve ta, keima, apengthah hoi hoi, pengthah hoi ti chu hung chu hi ho. Ai, apengthah chu, kichi chu chepa chu. Akichai ni chu na jing ko ma ngai na man thum chu. Mipi ang na ko. Ni ngai lam te te. Ka loi ho dong le chin, jol ka sai pon, nungah ka he pon. Nang ka nei lou poi. Ala che chu ima dang je poi, Jesu ka nei lou je. Nei ngaidam te te. Chibai bo, ata ji kile ta. Che chu mipi la khat an sei na ngai chu. Hiche ka loinu hi, kana da ko ahi. Ala kei, imacha neilou kipasal sah ho khu kahi. Ka ji hi pasal tah a, loichal khat toh ka da ko ahi. Loichal man hi ka khol, ka khol le, kei min en lang ahi ti. Avang pha to ina. Loichal man ni kinga nai lou a, kei min en lang le. Tua kipa um da, ka ji ka da lou te ta. Tun vang, ama ka ngai lou pen tai. Na, ai ti. Kum 25 nung khat le ka mu kit e. Mi ho chom chom, area chom a kimu kimu lou. Ka kimu kit u chun, thi in khat le ka kimu. Kum 25 val ta. Hallelujah, hallelujah, ana lam chu. Ama la sa thei mi lou. Ka kem lai chu la sa thei lou. Hallelujah, hallelujah, ti na. Ta chu mi pi su ni da chu. Chi thi le ina jong chu, ka la kisu tu tin, hallelujah, hallelujah. Ei mu chu, hotupa, he hotupa tuni kimu chu kipa um ne. Na, alo lo koma chu, ama jal a ken Jesu ka nei e, tin tin na, mipi la chu, hung kiphoi chu, ka kipa. Kum 25 nung a jong, in na ngai. In na ngai chu, hallelujah chu, tai, lu jing na ma na. Chepa thusim hi, pa jouse in jat kati jeh chu camp jouse kasei ji e, i camp a kasei kha den kahepoi. Camp a chu le huhhingna thu toh, Christian in khu a asei ji ho chu na, topic dang dang toh, akisei man tapon. Achaina lang in sei nom tang katin. Hiche kadei mama chu achaina nei man kati. Sum ngailut lungpo hi hih un, nanei sum a chun lunglhai un, ajeh chu ama tah in, keima nangma iti nama jong pha ponge, changlha jong changlha ponge. Ipi a che u jao kha. Pa jouse problem chu, Sum thu, inchen thu. Na, chu la. Kei sum a kaboi, inchen a kaboi ti pa um chu angol mong le. Pa jouse, iboipiu chu, inchen se ahi. Keiho lekha sim, matric sim laiya chu pa khat thusim vang chu um lai. A insung mong mong ton lou. Wa, ni kholai a mu jouse panpi, a insung imacha bol lou. Rip Van Winkle kiti u le. Ka bai a ka ring se ni, Rip Van Winkle thusim a. The great error in Rip's composition is his insuperable aversion to all kinds of profitable labor, kiti chu. Pu Thangdamang Guite, ama chu ta, IPS na. Ama chu ka teacher nei khan chu, che central day one, ti che, na bai ha pi. Hiche Rip Van Winkle chu, thil aphatchom ding tapoh chu bol lou lou, ahi mai. Chu chu the great error hi ama hinkhoa ati chu. Ajeh lunghang thei le, sia mun thia del lou kum kum mai chu, a picture hi mai na. Rip Van Winkle. Ana tuni pate jouse, inchen dinga boi, kisaboi. Ichate ilungset jeh a, ichate a igelkhoh jeh a, itobang kiging in kichol lou le, pang tuntun le. Chuti ahi jeh a chun, sum ngailut kiti thang a, olou teitei, golvang jeh a ahi. Kati chu, Pathen in pha asah sanga tamjo mu teitei khoa, iboi teng le chu thil khat kiboi tai lhagao a. Kiboi jeh tai. Hichun chan chu alunglhai ti lou themkhat beh ikijil ngai kati chu. Doctor Tongthong in asei khat kahe, Imphal mama thusei. Chan chu alunglhai na chu kasei ngai le. Kikhen a chun officer ineipi khat in salam eibol in. Pastor pu, tua nasei bang chu kiu le kivai cha lhei te na em ti ti chu. Tam mai je. Chete nu ban a vai chang na diu lampi um lou chu. Na. Gam hoi sepi na bei kati. Apui mang nge ngai lou na le amani lou pa vai chang na lampi um lou chu. Aloi pa lou officer amanu le a sei da ta. Tulai mi tampi ngainom lou chu. Na tahsan uve. Mi tampi tulai ngainom lou e, chan chu man lou e. Ama i la isah u, i Bible a jong um kha lou. La ipi sah uva iti le. Pakai nei ho, ajang chom nau chu. Chan chu man lou e. Mar pa u kisei. Pao tamtah inei lou ta na. Pakai nei ho. Danglamna, ajat chomna. Chuchu achan chu man lou ahi. Buddha Murray le. Chom jeh ma ana koi a che jong khu ajui ho ati a hoi hoi. Buddha in ipi asei, minimize your needs. Na ngaichat suhom in ti chu. Chesang a eiho Bible a hoi jo chu. Lunglhaina a pat a ahile. Sorry. Ana, lunglhaina a pat a ahile Pathen ngaisahna kiti tonna thupi tah ahi tonna. Godliness with contentment is great gain. Chuchu ipao le ni ta. Pathen ngaisahna. Lunglhaina a pat. Hiche na Pathen ngaisahna chu tonna thupi ahi, tonna thupi tah. Chua chun chan chunga lunglhai. Na, chan chunga lunglhai. Chan chunga lunglhai hi tulai mi hao pen le ati ji hi, hi thou hi kati. Vannoi a hao pen hi lou lou na Adani in ipi pen bol ta. Tulai India te topic. Khoh ta han chan na. Ruling government le ruling hon. Suhthip thei a got lou ahi vanga chu. India hon na chu thip thei lou a Adani. Tunia hao pen hoi. Alungthim kichol pon ti kati chu. Ahi chu, atop hi ni kho, aguhthim a kichu kichu ni u jong na. Jeff Bezos, Bill Gates, iti ho, khang chu tol na, hung kitol ni bang na, athum na ali na hung kitol. Veo. Tua kitepna sang val na. Sang val. Elon Musk haona akhan dan u ahi sang le. Tubanga akhan tou tou le by 2024. Tua khovei mo hita chu. Ana tu dinmun hi ve chu ahi kai hi in. Ana tu masanga kahao dan chu khang val in tin, che re na chu akal tou tou le, by 2024 ti le, trillionaire hung in ahi tai. Trillionaire, trillion tam dan chu nei lou le, eiho ni ha chu million ni na. Million chu chu billion ni. Che chu la chu trillion um nalai. Adang na zillion cha lou mai. Ahivang trillion chu mihem in apha thei dol chu hile kilom tai. Trillion tam dan nahet nom le, number khat jih in lang, zero 12 ting leu chun, che chu trillion chu. Che chu Elon Musk che chu hi thei e ti chu, tu masang cha sei chu, tua vang chu ahi kai tapoi na. Ala kasei lou chu ka mihao ho jong kichol na, kichol thei lou e, ajeh chu ka khat a khel lou, ti jao na, min thana kichu chu. Chia chu, lunglhaina neilou ahile, vaicha thotho chu. Nang nanei chunga nalunglhai le, nang nahao jo ding ti chu ke. Nang nahao jo. Achaina in, ihao tahtah na diu pha chu ahile, chunglam. Chunglam ahi teng le vang chu. Hile mihao ho in, Pathen koma hung tao hen lang. Pathen ka umna sa vale, ka genthei vale, na gam a chun nikhat, vana chu ni jong um talou, nikhat ni ni um talou na. Ahivang, eiho simna nikhat ti le. Nikhat pen na gam a chun kahung kichol nom e ti le, Pathen adonbutna kahet chu. Nikhat umman ding nanei poi. Na, nikhat umman ding nanei poi. Ka gam theng ahi nikhat umman ding nanei poi. Tua um ho hi, aumman ding, cross chunga ka chapa apehsa ahi. Na, ka chapa thisan a bou hiche mun a hi, aum thei ding kicho ahi. Nikhat umman ding nanei poi. Ve. Elon Musk in nikhat umman apeh jou lou mun a, tonsot a na um ding ahi jeh in. Hiche gam chu nagel teng le, hiche leiset a nahinkho man dan hi nahe. Tonsot a, anop dan sei jou lou. Tua asei ji jong umlou, mihem pao, mihem pao a, asei ji ding jong umlou. Hiche gam nomtah chu, tuni nachan dinga, Pakai akoisa ahi. Jesu Christa thisan a, hiche chu eikoipeh ahi. Jeff Bezos hon, sum a cho jou. Vannoi mihao jouse kikhom jou le, khat umman ding, nikhat a diu cho jou. Nikhat umman ding, neilou diu. Tonsot, tonsot na umman ding. Imphal a hotel nom pen in mi gam dang te dinga chu, chapang kichep leng bang khan ti. Imphal a hotel nom pen in jan khat kiman ding ti chu. Khat in napeh peh nge ti jongle, pa mai nasah nalai le, sum in neipeh nati nom nalai. Tulai seven star te um tai na, seven star. Jan khat kiman ding jan lou mai tai. Tonsot na umman ding, a full a kipeh sai. Nahao la na. Hichu tunin, leiset chun genthei kisa ponte, vaicha lou kisa ponte. Pathen in kei dinga akoi, athupi behseh, chujeh chun, hiche leiset chunga, ka umchan ding jouse, ka che ding dan jouse, hiche gam chu toh geldoh jing ma, hinkho kaman ding tin, gel leng ding ahi. Paper hi ajou phat le chang khat le, ana hon tau hitin, paper hi kan choi hin, hiche chu ahile, tuni kasei man lou tamtah um e, hiche chu ima la, self-explanatory, hilchet lou ngai lou na, isim le, kihe jeng in a, kan sut ahi chun hiche chu, ana sim un lang, ana nei kate.